Abarai kurwa chingongo ao ime yorogongo rwagusi nigo basemigwe ko bakonya bantu baria konyora kwabo korense gose baria bana babo baitire na kini okonyora kwabo korense aya nigo agokwanwa asensemo yaria mungara se constituency ya Burabu emaega yomusamario miyako mokonyo umwana oyomo oyo ise asirete gwetera ase oborere bwa kansa Polycarp Okara nigo gotomanya orbotira senchara ebekera ubutaka kurwa sebinyoroime nabwo bwirere mechimenge kogendera gutigara magega ogosemeria nkoleho chingaki abana bakonyora ogosirwa kurwa sebali baleno muyobo gwancha Cynthia Mora Atei noyo mobwa baruki gwabo gusoma se skulu ya Enkinda oyo ise asiriboge mabwaye kubatakana mu burire bwa kansa ase eyamatiaye yagendera ko bagigwetera emicande menene twanyora bakongo mugakana arara lakini rinde igarwa ruburire bwa kansa ugatomyo kimona bwakora kende gyonse ngyo gyateta senyonda igatwa busetepi timbwa timotuna magega timaitina kindale ndabana nonye nabo umwana siasa asirita jari nyandika nigo aisona nigati na kunyara ko bagakumusira umwana yigana kuliranga nachi kunyara ko bagakumusome gwikokorire eskuru yaye asoma yatali bobe na ndeke rotato mwabale ngenya gitali igale kona komotaina Cynthia yonta itosomero bunyagitali yando rali ngiye bunyagitali bagokora igekera rali tena muriere to mwando agatebo mwana oyo asomero bunyagitali igiye gotoke sabantu bali barabataka no abana bangende bagotoka pono likugusikira kiseme bana cyo tokonya nche namwire mbeke koro tokeria buna twarenga abataka nteme gokonya abana bataka imbabwatirire mbaka bakore skuru na urwaka abati kumukisa kukyabo nigitambukiro eyamategeka yatogire na kugendera kubulia barayi bandi bali no muyobo wancha okorabo eli kubakonya abana bubakurose chima amatechitari kwenyara elio kogendera gusaseria ekero abamintu basoire bakubulia emirimo nendo omuntu aralekanire engenchi neyo agatokonya nentu tokoba nyuma yaye kiagera tumukonye paketaika omwerio naende ekera asoire bosio nabagoje kunyura nk'abantu bamintu bankonyete korenganamo na nyandieka uyu manyakante buna echate nigo agendera ko bagakugania abaraime ye county ya Nyamira kwenekeria abananchi amagendero gekogera naro babachorerete haso CMCA cyari gutigamangana yebisege byebikebike bayikaransamu bareta mauni kiromonto atwari proposal yaya indi banyana konya abantu banyamira county nonye nabo nigagendera ko bagakugania bomokwenekiwe ye county ya Nyamira elio county ya kwegendereria ke magenderero erikalie chisegi cyakira engaki beko gweyanji kando bali batochora tachikura babachora tachikureke mambi bakabuka mambi ingire mwanjira banyakorera yandika nigatebira samatukali bosio nigarenge tukokoro botaka kurwase binyoro aho imeye wadi yega yakyabonyoru elio chiamate chiegendererie kyabonyoru asebono yeikire geteta abantu abangai igeteta abantu bare very creative igeteta kyaboneta abantu babwata maono inga keria twakire turabana tokonda roche amangana ari yarire inga keri twarenge mechi tori konda school boni wenda tokona kyabonyoru niga netyo muntu ore observed ginko reporter igataseni kya ubwanjete kyagatembe kurigase kanyore kya kimanya kantemna lya mungale imeye wadiga ya kyabonyoru ebunga ya Burabu county ne ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara